Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani yokoma komanso nkhani yobweretsa chimwemwe makamaka ku dziko lino la Malawi kuposaposa kwa prophet wathu mmodzi khayo amene ali okondedwa komanso amene amachita ntchito zachifundo kwa anthu osiyanasiyana, prophet Bushiri ndi mkazi wake Mary Bushiri. Takhalani pompo chifukwa tikhale tikukambirana nkhani imeneyi kuti kodi nkhani zake zikuyenda motani. Koma tisanafike kukambiranako tandipatsani kanthawi pang'ono kuti ndingowerenga post imene yalembedwa pa Zodiac online dzuloli. Tukambatu kuti Bushiri ndithu ali chimwemwe kuphatikizaponso ndi Amalawi ambiri makamaka pa zomwe zamuchitikira. Koma tisanafike kumeneko tapangani subscribe monga mwamwambo monga mmene tichitira pamudzi pano. Timachitatu zimenezi kuti tonse tizitha kuyendera limodzi. Tapangani subscribe, auzana nzanu kuti auza nzawo kuti pamalo pamene pakuyenera kupezeka nkhani zosiyanasiyana ndi pa Dreams Media. Ndisathe nthawi komanso ndisakuonongereni mabando anu mwachangu tete tiwerengeni ndithu post imeneyi akuti bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lagamula kuti chigamulo cha khoti laling'ono choti mneneri Shepherd Prophet ndi mkazi wake Mary awatumize ku South Africa kuti akayankhe milandu sichinali choyenera. Jaji Mzonde Mvula wati popereka chigamulo khoti la magistrate silinayang'ane za mavuto omwe awiriwa amakumana nawo kuchokera kwa apolisi mdera la Gauteng ku South Africa. Amvula ati chigamulo choyambacho sinayang'anenso mbali zonse za mlandu ponena Bushiri ndi mkazi wawo sanawapatse mwayi oti afotokoze mbali yawo apenanso kupereka umboni wawo. Mneneri wa mwezi wa March mchaka chino awiriwa anachita apilu chigamulo cha bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe chomwe chinati akuyenera kutumizidwa ku South Africa kuti akayankhe milandu. Boma la South Africa limafuna mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wawo Mary kuti akayankhe milandu mdzikolo monga yochita zachinyengo komanso kuzembetsa ndalama. Nkhani yake ikukambika motero, nkhani yake yafotokozeredwa motero, nkhani yake yalembedwa motero. Tiyeni tingobwerera mbuyo pang'ono kuti tikhalebe ndithu ndika introduction komveka bwino kuti kodi zinthu zake zochokera pati. Monga tonse tikudziwa kuti Prophet Shepherd Bushiri wakhala ndithu nthawi yayitali ali mdziko lija la South Africa kutumikira komanso kuchita zinthu zosiyanasiyana. Kumene kujatu ndithu iyeyu anachita zitukuko zambiri, zimamveka kuti anamanga ma university, makadame komanso anadzala ma business ochuluka amene amathandiza dziko limene la South Africa. Ndipo ali kumene kuja kunapezeka kuti kunayamba kuvumbuluka milandu yosiyanasiyana imene amamuganizira kuti adapalamula. Milandu ina inali monga kuzembaitsa ndalama komanso kuchita zinthu zachinyengo, pa Chingerezi amati money laundering ndi zinthu zina. Kumene kundithu nkhani idayamba kulowa pa khoti, akhala kuyendera ku khoti, koma chifukwa dziko limeneli zochitika zake zimakhala zodabwitsa zopanda ndithu ndondomeko, uchigawenga udachuluka. Prophet Shepherd Bushiri moyo wake udali pa chiopsezo. Anthu amasaka moyo wake, anthu amasaka mtima wake, anthu amafunitsitsa ndithu mkulu ameneyo atafa kumeneko. Kuphatikizapo apolisi amdzikoli ankafuna ndithu kuti amuchite chipongwe makamaka pofuna kuchotsa moyo wake. Zimenezi zidapangitsa kuti Bushiri achite chothawa mdziko la South Africa, koma yeyu adalandidwa chuma chake chonse chimene chidadzalidwa mu dziko limeneli. Atabwera kuno ku Malawi mlandu wake sidathe chifukwa milanduyi imazengedwedwanso kuno ku Malawi, kotero kuti makhoti akhalanso ndithu akuyenda ups and down kuona kuti kodi nkhani yake angayendetse motani kufikira pomwe adagamulidwa kuti Bushiri akuyenera kuti abwererenso ku dziko la South Africa kumene akuyenera kuti akapitilize kuyankha milandu yake. Zimene zitu zidapereka nkhawa komanso chiopsezo kwa anthu ochuluka kuphatikizapo Bushiri ndi mkazi wake, potsatira kunena kuti kumeneku moyo wake udali pa chiopsezo ndikale. Chitetezo chidali chochepa, zimamveka kuti adazindapo zipolopolo zingapo zochokera kwa anthu ofuna kuchotsa moyo wake.
ndiye iyeyu ndithu amanena kuti ayi dziko limene lili kuti ndibwerereko ndikuti sindikabwera kwa moyo inde ndikukankha milandu komano vuto ndonena kuti anthu akungofunako moyo wanga mwina mlandu usanathe anthu akhuzokhala kuti andichita kanyenya andikazinga andiveka zipolopolo komanso kundichita zinthu zoopsa kotero kuti khoti litalamula kuti mkulu amene Bushiri Prophet Shepard abwereso mdziko limene la South Africa. Iwo wakuphatikizapo ndi malo yawo anakamangala ku bwalo lalikulu bwalo lija amati la Supreme bwalo lalikulu ndithu pa dziko lonse lapansi kuti mulandu ukakanika kumveka kumeneko basi muzingoyembekezera tsiku la chiweruzo pomwe oweruzo omaliza na malenga azagamule zonsezo. Iyeyu ndithu atakamangala ku bwalo kumeneko zapezeka kuti bwalo limene lilanena kuti ayi bwalo laling'ono la magistrate lomwe lidagamula kunena kuti Prophet Shepard Bushiri abwerere mu mzinda amene mdziko la South Africa setidayang'anire mango kapena tili ngodya zina ziwiri zitatu za nkhani komanso setidalole Bushiri kuti apereke umboni wawo makamaka pa nkhani imeneyi kotero kuti Supreme Court yanena kuti ayi Bushiri sakupita kulikonse Bushiri tinaye mdziko muno milanduyo ngati kuli kuyankha aziyankhirako nkuno koma kuti apite kumeneko moyo wake ukakhala kuti uli pa chiwaya ukachitidwa mang'ina potengera kuti mdziko la South Africa anthu ake ndankhiru kufuna kuchotsa miyoyo ya anthu ena ndipo saganiza kawiri katatu pofuna kupanga zimenezi. The Post imene yalembedwa pa Zodiac ikukamba ndithu nkhani zake zoterozo koma tiye tiwerenge ndithu maganizo anthu osiyana kuchokera pa tsamba limeneli komanso kuposaposa inunso mukhoza kuyika maganizo anu mu comment section imo chifukwa zimenezi zomwe zimatithandiza kwambiri kuti inu ndife pano tizitha kumayendera limodzi mwachangu tete tiwerenge ndithu ma comment amene wawa kuti kodi zinthu zake zikuyenda motani tikawerenga tikhalenso tikutambasula nkhani ziwiri zitatu makamaka kukhudzana ndi nkhani imene ya Bushiri. Comment yambiri yachokera kwa Oladi Mbawa kuti now I believe that Chakwera was not a good pastor. Comment ndithu yachokera kumene kwa Oladi Mbwana kuti akhulupirira kuti Chakwera sanali mbusa wabwino. Amenewa ndi maganizo ake, si maganizo a Dreams Media komanso si maganizo a Zodiac Online. Amenewa ndi maganizo a Oladi Mbwana. Tiwerengeso comment ino yachokera kwa Lucius Chambama kuti and I quote Judge Nzonda Mvula chichewalise the word judge ati chichewalise the word judge mtulankhani pena muzikhalaso serious kaya silikuza kuti akamba kuti chani kumabe it is what it is. Tiwerengeze comment ino yochokera kwa Chatima akuti next Bushiri shares bags of maize to people of Cholo. Watero ndithu amene ndithu nayeso maganizo ake. Tiwerenge maganizo ena kuchokera kwa Sam Mhango akuti man of God of these days business ndikanai prophesy apite akaone nyekwe nayeso amene ndithu kupereka maganizo ake osemphana ndi maganizo agulu. Stevia John akuti sinapite ku sukulu nathawira pa window when did South Africa became bomber somebody collect me nayeso amene weka ndithu maganizo ake. Anthu amayika maganizo osiyana pena umatha kuwerenga makomenti osemphana ndi nkhani kumabe it is what it is pagulu pa anthu somamalephera anthu ena ake ungofuna kusangalatsa kudabwitsa komanso kuchita zinthu zosagwirizana ndi nkhani. Timabweratu ndithu pamudzi pano ndi nkhani zosiyana. Don't forget to subscribe this channel because we are here to make sure that you are well informed makamaka ku nkhani zochitika za dziko lino kuphatikizaso maiko akunja. Until that next time ine mtulankhani mweuja upanda pepala ndingoti makumanomse azikomo. Suguthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.